Ya. Kawan, di ma mancaliak video yang patang ko, kawan? Ado YouTube, kawan. Baik. Oh, cari channel Inyiak Sarugo, takan subscribe, gratis nyo, kawan. Takan lo tombol loncengnyo, kawan. sanak. Protokol. Kita mamulai acara kita. Kita sejenak berdoa dahulu, yang mana kita berdoa dengan tujuan mengharapkan rahmat Allah, ridho Allah, ampunan Allah. Karena sekaligus momen kita adalah untuk menyambut bulan suci Ramadan. Jadi mari kita berdoa dengan khusyuk, mengharapkan doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejenak kita tukurkan kepala, kita istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Ala hadratin ya habibi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ar-Rahman. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين، آمين يا الله، آمين يا رحمن، آمين يا رحيم، آمين يا مجيب السائلين. دعواهم سبحانك اللهم تحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Angku Malin Marajo, sambah batibo ka Angku. Sababnyo Angku dek ambo imbau di wakatu iko kini lai basabab bakarano, apolah sabab karanonyo? Iyolah dek cupak si Marajo Lelo, dek gantang si Talago Panuah. Nyato manimbang di nan ado, iyo mangiang di nan tumbuah. Dima batang tagolek, sinan cendawan tumbuah, tumbuah sarupo iko kini. Apolah nan tumbuah di tangah kito nan basamo, iyolah juadah nan ka tangah. Lah sudah ditatiangkan, diagak, diinggokan dek anak kamanakan, dek si Bujang Janang. Iyolah nan dihadokkan bana kapado Angku, pandang jauah tolong dilayangkan, Ku, pandang nan dakek tolong ditukiakkan, alah ko lah sarimbun sarampaknyo, alah ko panuah bak bulan 14, tantulah Angku nan ka tahu. Itu nan mintak pado Angku. Mananti, Angku. Iyolah. Nah, sampai ko. Alhamdulillahirabbil alamin, dibacokan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yo sajuak bana ati kami, sanang dalam bukan alang kapalang, sanang dalam hati, sajuak dalam kiro-kiro. Molah baitu kato angku, lah saribun sarapaknyo, panuah nambah bulan 14. Iyolah, kito imbaukan ka alek tibo, Lengku. Buya Sutan Mancayo. Ya, lalulah. Sambah ambo tibokan ka Buya. Lalulah. Sungguah pun Sutan surang nan taimbau, batin tahadok kana rapek, iyo rapek sagalo papek ka adok urang nan basamo, iyo ka sagalo angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, basa di anak kamanakan, gadang di adaik di pusako. Taruih kapado Ulu Balang Mam Katik Maulana jo Tuangku, Ulu Balang jo Panglimo nan baparik dalam pagarang kokoh. Iyo kapado bundo kanduang samo di dalam limpapeh rumah nan gadang, sumarak di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Kok iduik tampek banasab, kok mati tampek baniaik. Unduang-unduang ka Madinah, payuang panji ka sarugo. Taruih kapado kako jo pandeka, taruih kapado anak mancak, nan mudo pambimbiang dunia, aso tarantang duo sudah, tahu disopan dengan santun, tahu dibaso nan jo basi. Rapek sagalo dunsanak kasadonyo di tangah-tangah lingkuang nangko, salirik bandua di tapi, sadalam bandua di tangah, dalam sambah ambo juo. Ujuang sambah kapado Ustaz. Iyolah. Di hari sahari nangko, antah kutikonyo nan elok, antah wakatunyo nan baiak, wakatu sadang bungo kambang, sawo tatagak angin tibo, anjuang balayia di musimnyo. Mancaliak alek jamo datang babondong, pangka mananti paliang suko, paubek sagalo runggo ati. Dalam adaik nan biaso, dalam alek mamakai si rajo janang, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki tak panaruang, ringan tangan tak pamacah. Dek arif si bujang janang, taranga piriang babuni, iyo di dalam padapuran. Lalu tagak badiri si bujang janang, lakek kupiah di kupalo, takanak si sampiang tanunan Arab Bugih Makassar, rang namokan tagak manatiang ka ruang selo. Larek kapado susonannyo. Jawek bajawek sadonyo piriang, lego balego cawan pinggan, bak santano ombak di lautan. Teko gadang pamacah ruang, gali ketek bilang tangan, heranlah mato dek mamandang, bak santano pajar tabantang. Larek kapado susonannyo, ka tapi samuik bairiang, ka tangah awan bajombo, nago baoyak suok kida, langkok barisi kasadonyo. Baa molah kini nangko, yo kok iyolah dipaiyokan samo niniak mamak, silang bapangka karajo nan bapokok, taidang di tangah-tangah kito nan basamo. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, iyo bakandak adaik nan biaso, jalan nan pasa nan baturuik, adaik biaso nan ka dipakai, iyo itu bana nan pintak, Ustaz. Lah sampai, Sutan. Sakiro-kiro. Bodanyo luruih nan mandatang, umpamo ragi nan basusun, tonunan bonang nan baukia, kileknyo mancayo ka rang banyak, sonang ati mancaliaknyo, bak api dalam kaco, torang kalua jo ka dalam. Namun samantang pun baitu, lomak siriah ko iyo lego carano, lomak kato di lega bunyi. Samantaro kami dek lai duduak baduo jo batigo, diukua kato sapatah, dicari bona sampai dapek, mananti Sutan sakutiko. Pisang batu masak di batu, masutan jantuang disasok ramo-ramo. Asa kandak lai ka balaku, usah gantuang lamo-lamo. Jonjang robah Sutan togakkan, pintu basaok basingkokkan, utang dek ambo palalu. Palalu, Ustaz. Sutan Mudo, diimbau Sutan kutiko bak kini, didogak musim bak kini, takkan di alua nan ka baturuik, limbago jalan nan ka batompuah, indak manompuah di nan rubiang, Sutan, borek samo kito pikua, ringan samo kito jinjiang. Kok bisiak tu lah raso kadongaran, imbau lah raso kalampauan, tontangan pintak si pangka, pangka dari baliau ujuang talembai bakeh ambo, nak sampai pulo bonda aianyo bakeh Sutan. Alah nan ka ambo cari di wakatu iko kini, tontang pintak si pangka. Kilek baliuang tu lah ka kaki, kilek comin lah ka muko, tontangan dalam juadah nan ka tongah, adat biaso nak kito pakai, limbago jalan kito tompuah. Sakian sajo pintak dari ambo, bona dicari sampai dapek, bapamborian Sutan tantang itu. Sampai, Sutan. Sampai. Mananti Sutan satu kutiko. Ah, tibo. Pak. Sutan Mancayo? Ya. Sambah nan datang dari Sutan, jikok dipandang tinggi-tinggi, dikali dalam-dalam, nan ka mawujuik mukasuiknyo, kan satantang pintak di Sutan. Iya. Lah ka manjadi ujuik, lah patuik ko alek ka dibaokan. Maklumlah Sutan ka maknanyo. Sampai, Sutan? Sampai. Yo mandonga bunyi titah dari Sutan, iyolah kato nan sabonanyo, nan manjadi buah bona dek Sutan tantang pitak sipangka. Kok biang tu patuiklah kito tombuak, gontiang lah patuik kito putuhkan, baitu bona. Iyo nak ambo antakan kato asanyo, mananti Sutan sakutiko. Manolah Sutan Barulah. Yo, apo? Agak talalai jo talambek kato kumbali bakeh Sutan, sobab baalah dek baitu, dek mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Dek jauah aia ambo sauak, nan joniah dibawo pulang, iko nan ka disampaikan bakeh Sutan. Sampaikan, Sutan. Alah bona nan ka ambo sampaikan tantang pintak pinto si Sutan, lah ambo bao baiyo batido, lah dicari bona sampai dapek, iko nan ka disampaikan bakeh Sutan. Kok adat biaso tu yo nak kito pakai, limbago jalan yo kito tompuah. Namun samantang pun baitu, kilek baliuang lah ka kaki, kilek comin lah ka muko. Tontangan edan juadah Sutan iyolah talotak pulo mah kironyo. Indak patuik pulo kito tanai lamo-lamo, ancak disalamat samparonokan. Dongalah andai dek Sutan, urang di Batusangka nak lalu ka Pagaruyuang, tobang dek Sutan dari pangka, kami elo dari ujuang. Sampai, San? Sampai. Alhamdulillah, kok baitu, kato Sutan, sanang kami alang kapalang, bak disiram aia rimbo, bak api dalam kaco, tarang kalua jo ka dalam. Iyolah nan iyo juo bak kato Sutan, elok diraba dari pangka, nak luruih sampai ka ujuang. Kami mulai dari situ, ansua juo dek Sutan dari sinan. Iyo, kami ansua dari pinyak. Bismillah. Ah, adik-adik, silakan. Ah, kita mulai makan lagi. Kita baca doa dulu. Kita baca doa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Silakan. Mana lebih tambah? Lebih. Ya, ini kameramennya. Anak Kasina. Ah, ya, ini dia pendekar. Wabil ali Rasulillah wa kulli mujahidin fillah li ahli Badri ya Allah. Lagi. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salatullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa bil ali wa kulli mujahidin. Ayo, ayo.